Den e tempo cu a forma e di dos gobierno, di dos gabinete Wever-Croes, a bin un, ban bisa, un conversacion cu tur e mayoria grandi di gremio na Aruba. Gremio y entre otro fundacion. Anto nos tambe a haya un invitacion. Nos tabata number 70 mas o menos. Anto ora nos a bay, nos a trece dilanti cu nos lo sigui ehempel di tur fundacion, di tur gremio cu a bin cu e problema cu mas nan ta sinti pa Aruba. Anto nos a bisa, nos tambe ta bin cu e problema y nos tin e problema di mas importante, e problema principal di Aruba, anto esey ta nan, e politiconan cu ta sinta nos dilanti. Naturalmente no personal, pero ta mas bien e elite, e ban bisa henter e mundo di politico cu durante 30 aña a mal goberna Aruba, cu a haya continuamente advertencia cu nan maneho tabata bayendo hopi malo, cu nan a haya conseho y recomendacion con pa mehora nan maneho y cu tur gobierno cu a sinta, irespecto nan color politico, a neglisha tur e advertencia y tur e recomendacionnan. Anto p'esey nos a yega den un problema asina grandi. Awor, e problemanan a wordo, ban bisa, empeora especialmente door di e sistema di patronahe politico, cu e propio politiconan mes a reconoce, cu hasta a bin na un cierto momento e slogan cu bon gobernacion lo ta nifica mal politica. Anto tur partido politico a scoge pa tin bon politico of bon politica, a pesar cu e ta e kemen cu ta trata di mal gobernacion. Anto esey a haci cu nos tin tur e problemanan cu nos a menciona caba, manera entre otro e debe grandi y como consecuencia di debe grandi, e interes cu nos ta pagando tur aña awor. Awor nos ta pagando 300 miyon florin pa aña na puro interes, cu ta mas di locual nos ta pagando na enseñansa, cu ta mas cu nos ta pagando na husticia, ja, tur e gasnan ey ta wordo supera door di interes cu nos ta pagando. Anto esey ta un berguensa mas grandi causa door e maneho di nos politiconan.